Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv, ntawm no kuv yog Xis Vwj. Nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, peb rov qab sib cog mus koom nrog rau tus me niam tsev no nws zaj me neej neeg txuas rau pab ob. Thaum peb los tshwm rau ntawm ntug nab khoom, kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv hais tias, koj niam muab koj cov xyoob los rau kuv pav tsuag tsuag ua ib lub nyuam phuaj. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias ua li. Thaum no kuv tus txiv thiaj li muab kuv cov xyoob pav tsuag tsuag sib tib daws tau ib lub me nyuam phuaj. Thaum no ces lub ntuj twb tsaus lawm thiab. Thaum no kuv tus txiv nws thiaj li pav tau lub phuaj, kuv tus txiv nws thiaj hais rau kuv hais tias, no wb peb tug me nyuam wb ev tsis tag, muab ib tug rau wb tus kwv ev, ho muab ib tug rau koj ev, muab ib tug rau kuv ev. Kuv tus txiv thiaj li hais li no rau kuv. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, thiaj li kom peb khawm lub plab yas khov khov thiab lawv muab peb khi me ntsis rau lub plab yas. Lawv cov txiv neej lawv muaj zog ces lawv maj mam ua luam dej ua ntej cab peb cov niam tub. Kuv tus txiv lawv thiaj li maj mam nquam maj mam nquam, peb thiaj li dhau rau ntawm nab khoom sab tim Thaib teb. Nyob rau thaum no peb thiaj li tuaj nyob rau hauv lub xum Vib Nais. Tsis ntev tom qab no, kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov nus lawv kuj lawv peb qab tuaj txog rau hauv xum Vib Nais thiab. Thaum no peb nyuam qhuav tuaj txog tsis ntev xwb, tsis paub khwv nyiaj, tsis paub yuav ua li cas li. Cas kuv xav ua luam los cas kuv tsis muaj ib kis nyiaj los yog kuv tsis muaj ib npaj nyiaj nyob rau ntawm kuv lub cev li lawm. Kuv tus txiv wb yeej muab wb cov nyiaj choj uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd pab wb muag muag npua tau me ntsis ntawd, peb tuaj ces yeej muab pauv siv tag lawm, yeej muab cov nyiaj pauv siv tag. Nyob rau thaum no kuv xav xav ua luam los kuv tsis muaj ib kis nyiaj los yog kuv tsis muaj ib npaj nyiaj nyob rau ntawm cev li. Muaj ib hnub kuv thiaj li mus txog rau tim kuv niam, kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, cas tsis pom qab khwv nyiaj li, es no txom nyem tas npaum li no, ua paj ntaub los tsheej hli mam li tau ib qho xwb, es no kuv tuaj nqa koj tsib npaj nyiaj coj mus ua luam, lwm hnub kuv tau kuv mam li nqa tuaj rau koj. Kuv niam thiaj li teb rau kuv hais tias, koj nqa nyiaj es koj yuav mus ua luam dab tsi thiab koj yuav mus muag dab tsi, qhia rau kuv ua niam. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv pom lawv muag muag zaub thiab lawv muag muag dib muag nqaij rau pem tab laj. Kuv xav tuaj nqa koj tsib npaj nyiaj coj mus yuav zaub los yog coj mus yuav dib liab phua muag rau pem tab laj. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, no tsuas yog koj txawj ua koj xav ua ces kuv yeej muab rau koj. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, kuv yuav ib lub tsib npaj xwb. Kuv niam thiaj li thau tau daim 20 npaj los kuv niam muab cev rau kuv. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, daim 20 npaj kuv tsis yuav, koj muab lub tsib npaj rau kuv xwb. Niam, kuv yuav lub nyiaj tsib npaj xwb, kuv tsis yuav daim 20 npaj, es koj khaws daim 20 npaj. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, no koj tsis yuav daim 20 npaj es tsib npaj xwb tsis txaus koj mus yuav khoom muag. Yog koj yuav muag khoom no mas koj nqa kuv daim 20 npaj no mus thiaj txaus koj yuav ub yuav no coj mus muag. Kuv thiaj li rov qab teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv tsis yuav koj daim 20 npaj, kuv yuav lub tsib npaj xwb. Yog hais tias kuv ua tau los tau, ho yog kuv coj mus ua es ua tsis tau poob no los thiaj poob tsib npaj xwb thiaj tsis khuv xim. Kuv niam thiaj li teb rau kuv hais tias, yog li ces koj tsis yuav daim 20 npaj ces kuv khaws cia lawm. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv tsis yuav daim 20 npaj, kuv yuav lub tsib npaj xwb. Thaum no kuv niam thiaj li muab lub tsib npaj rau kuv. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, kuv nqa koj lub tsib npaj no mus ua, lwm hnub yog tau kuv mam li nqa tuaj rau koj. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, no lub tsib npaj xwb, kav tsij nqa mus, tsis txhob hais txog qhov koj yuav ntxiv rov qab rau kuv, kav tsij nqa mus ua, tsuas koj muaj peev xwm. Niam, ua tsaug koj tsib npaj nyiaj, es no kuv tuaj ntev lawm thiab ces kuv mus tsev lawm. Kuv niam thiaj li teb rau kuv hais tias, no kav tsij nqa tsib npaj ko mus ua seb puas tau. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, ua li. Nyob rau thaum no kuv nqa tau kuv niam lub nyiaj tsib npaj los txog tsev ces twb tsaus ntuj lawm thiab. Kuv thiaj li los ua hmo rau kuv pab txiv tub noj tag, peb thiaj li pw. Kuv pw, kuv xav xav tswv yim hais tias kuv nqa tau kuv niam lub nyiaj tsib npaj los lawm, kaj ntug tag kis kuv yuav mus yuav dab tsi muag rau pem tab laj. Kuv pw, kuv xav xav, kuv tsaug tsis taus zog. Kuv thiaj li pw ib hmos kaj ntug rau tag kis no, kuv thiaj li sawv ntxov ntxov mus txog rau tom peb lub rooj vag, lawv thiaj li qhib rau tib neeg mus yuav zaub noj rau sab nraud. Kuv mus saib saib lawv muag txiv maj kiab, muag txiv lwm tsib, lawv muag zaub, lawv muag nqaij, lawv muag qaib. Kuv saib saib cas lawv cov nqi kim kim, kuv qhov nyiaj tsis duav. Kuv thiaj li mus rau tom ntej, kuv thiaj pom ib tug Thaib nws muag ib pob zaub yog 5 npaj. Kuv thiaj li muab pob zaub ntawd saib saib tag, kuv thiaj xav hais tias kav liam kuv nyiaj tsis txaus yuav lwm yam. Kuv thiaj li los pom ib tug Thaib nws muag dib liab. Kuv thiaj li los pom tus Thaib nws muag ib lub dib liab yog 5 npaj. Kuv muab nws cov dib liab saib saib, kuv thiaj li xav hais tias, ab, kuv qhov nyiaj twb tsis txaus yuav lwm yam, yuav lwm yam los kim kim, kuv qhov nyiaj tsis txaus. Kav liam puas chawj, kuv lam yuav lub dib liab 5 npaj no coj mus muag ua ntej. Kuv thiaj li khawm lub dib liab, kuv thiaj li cev qhov nyiaj 5 npaj rau tus thaub Thaib tag, kuv thiaj li muab kuv lub kawm los ntim kuv lub dib liab, kuv thiaj li ev kuv lub dib liab los tsev. Thaum kuv los txog tsev, kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, no koj yuav tau dab tsi yuav coj mus muag, tag kis no koj nim sawv ntxov ua luaj mus lawm. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, no kuv mus saib yam twg los kim kim, kuv qhov nyiaj twb tsis duav. No kuv pom ib tug thaub Thaib nws muag ib lub dib liab no 5 npaj, ces kuv yuav tau lub dib liab no. Kuv cov txiv tub lawv thiaj li hais rau kuv hais tias, no yuav tau ib lub dib liab xwb ces muab phua rau peb pab txiv tub noj xwb, peb twb nqhis nqhis. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, cia kuv phua coj mus muag, kuv twb hais rau kuv niam hais tias kuv nqa kuv niam 5 npaj nyiaj coj los yuav khoom muag, yog kuv muab phua rau nej noj thiab ces no ib pliag kuv niam hais tias kuv nqa kuv niam lub nyiaj tsib coj los yuav rau nej noj xwb. Kuv tus txiv thiaj li hais tias, yog li ces kav tsij niam no coj mus muag mas. Thaum no kuv thiaj li muab kuv lub dib liab phua tsuag tsuag ua tej nplais tej nplais, kuv thiaj li ev khiav khiav mus rau tim tab laj. Kuv mus txog rau pem tab laj, kuv thiaj li muab teeb tsuag tsuag rau saum rooj. Kuv muab teeb rau saum rooj tib pliag xwb, kuv lub dib liab twb tag lawm. Kuv suav suav ces kuv tau 20 npaj, kuv thiaj li ev kuv lub kawm los tsev. Kuv los txog tsev, kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, no koj twb tsis muaj dab tsi muag es koj ev lub dib liab mus muag xwb, koj puas tau muag? Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, no kuv lub dib liab kuv twb muag tag lawm, kuv thiaj li los. Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, no koj tau pes tsawg npaj? Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, kuv lub dib liab kuv muab muag tag, kuv tau 20 npaj. Nyob rau thaum no ces kuv yuav dib liab coj mus phua muag tau li ib hlis los yog ib hlis ntau. Thaum no ces kuv twb muag dib liab tau li ib hlis ntau, kuv kuj tau ib qho me me nyiaj lawm thiab. Muaj ib hmos kuv los pw, kuv thiaj li xav xav hais tias kuv yuav yuav dab tsi coj mus muag ntxiv kom kuv thiaj li tau nyiaj ntau qhov los. Kuv thiaj li pw ib hmos kaj ntug rau tag kis no kuv sawv mus rau, kuv pw ib hmos kaj ntug rau tag kis no kuv sawv los kuv thiaj ev kiag kuv lub kawm, kuv thiaj li rov qab mus rau tom lub rooj vag lawv qhib peb tawm mus rau sab nraud. Kuv thiaj li mus txog tod lawv thiaj li qhib rooj vag, kuv thiaj li tawm mus rau sab nraud, kuv mus saib saib yam twg los kuj kim kim thiab. Kuv thiaj li yuav tau ib lub dib liab thiab kuv mus saib saib, kuv yuav tau ob tug qaib, kuv thiaj li muab ev los txog rau tim tsev. Thaum yuav tsaus ntuj, kuv xwv kuv cov me nyuam pw tsaug zog tag, kuv thiaj li sawv los rhaub dej. Kuv muab kuv cov me nyuam xwv pw tag, kuv thiaj li sawv los rhaub dej tau. Kuv thiaj li muab kuv ob tug qaib tua tsuag tsuag tag, kuv muab dob tsuag tsuag tau. Kaj ntug rau tag kis no, thaum 4 moos kuv thiaj li sawv los hau kuv ob tug qaib. Kuv muab kuv ob tug qaib muab hau los yog kuv muab vom siav siav tau los, kuv thiaj li muab ib tug qaib no txhoov ua plaub daig. Kuv thiaj li muab cov hnyuv thiab cov plab tso ua ke. Kuv muab ob lub taub hau thiab kuv muab plaub txhais tes taw tso ua ke. Kuv thiaj li muab tus qaib phua ua plaub sab los yog plaub txaug. Kaj ntug pom kev dawb vog, kuv thiaj li ev kuv cov dib liab thiab kuv thiaj li ev kuv ob tug qaib no tuaj mus rau pem tab laj. Kuv tuaj txog rau pem tab laj, kuv thiaj muab teeb tsuag tsuag rau saud. Kuv muag ib me chim xwb, kuv ob tug qaib thiab kuv cov dib liab twb tag lawm. Kuv thiaj li ev kuv lub kawm, kuv rov qab los rau tim tsev no. Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, no koj niam, koj yuav qaib pais muag thiab koj puas tau muag? Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, no tau muag kawg li, lawv tseem nug noog tiam sis mas kuv twb tsis muaj muag lawm. Kuv ib tug phooj ywg wb ib txwm sib raug zoo, nws kuj nyob tsis deb ntawm kuv xwb thiab, nws thiaj li tuaj txog kuv tus txiv wb tham tham. kuv tus phooj ywg no nws thiaj li hais rau kuv hais tias, no koj es koj nim txawj ua luam es no koj tsis txhua txom nyem, koj tej me nyuam nqhis dab tsi los koj nim yuav tau rau koj tej me nyuam noj. Tej thaum kuv tej me nyuam nqhis nqhis es no koj yuav tau los los koj nim pub rau kuv tej me nyuam noj thiab es ua koj tsaug os kuv tus me phooj ywg zoo. Koj nim muaj niam muaj txiv txais nyiaj txais txiaj rau koj es koj nim txawj ua lag ua luam, koj muaj tswv yim mus ua lag ua luam. Koj nim muaj niam muaj txiv qiv nyiaj qiv txiaj rau koj mus ua lag ua luam es koj nim muaj tswv yim khwv nyiaj es koj tsis txom nyem li kuv. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub, koj yuav tau yam twg los los koj nim pub rau kuv cov me nyuam noj thiab. Kuv thiaj li teb rau kuv tus phooj ywg ntawd hais tias, no tsis ua li cas li, tsuav kuv ho txawj khwv yuav tau los rau peb noj ces yog ib qho zoo. Kuv tus phooj ywg nws thiaj li hais rau kuv hais tias, no koj nim txawj khwv ces tsis luaj twg. Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, yog mas. Muaj ib hnub kuv thiaj li mus saib kuv niam, kuv niam hais rau kuv hais tias, no koj nqa kuv lub nyiaj 5 npaj coj mus ua puas tau luam? Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, thawj thawj zaug kuv coj mus yuav dib liab muag thiab ces tau me ntsis, ces kuv ho yuav qaib coj los muag lawm thiab ces kuv twb tau me ntsis lawm. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, no tsuav koj txawj ua luam es kav tsij rau siab ua es koj thiaj tsis txom nyem. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, ua li. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, kuv khwv tau nyiaj lawm es kuv muab nim no 100 no rau koj siv. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, no kuv tsis yuav, nyiaj siv xwb ces kuv yeej muaj lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, qhov no twb yog qhov kuv tuaj nqa koj lub nyiaj 5 npaj coj mus khwv tau es koj txais kuv 100 npaj no coj mus koj thiaj tau siv. Kuv niam thiaj li hais tias, yog koj siab tsis kheev no los kuv mam li txais. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, koj kav tsij txais, qhov no twb yog qhov kuv nqa koj lub nyiaj 5 npaj coj mus khwv tau es koj kav tsij txais. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, kuv tus me ntxhais ruam, cas nim tsis txawj mus ua lag ua luam lwm yam es no nws ho xav tau ib lub tswv yim hais tias mus yuav dib liab mus yuav qaib muag es nws cas txawj khwv tau nyiaj ces yog ib qho zoo. Kuv tus me ntxhais, ib txwm kuv twb tsis tso koj kawm ntawv es koj ruam ruam es no tsuav koj txawj mus ua luam ces kuv zoo siab. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv yeej tsis tu siab qhov kuv txiv neb tsis tso kuv mus kawm ntawv. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, neb tsis tso kuv mus kawm ntawv los kuv tsis tu siab. Tsuav kuv txawj mus ua lag ua luam es kuv txawj rov nyiaj rov qab rau lawv xwb ces yog ib qho zoo kawg. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, kuv tus me ntxhais poj ruam, tsuav yog koj txawj mus ua luam ces kuv nrog koj zoo siab. Thaum no kuv thiaj li muab tau 100 npaj rau kuv niam tag ces kuv thiaj li los tsev lawm. Muaj ib hmo kuv tus phooj ywg wb mus ywg zaub rau tim vaj, wb xov tau ib lub vaj ces no kuv tus phooj ywg wb ua ib leeg li plaub tsib rau pav zaub. Wb tseem ywg ywg zaub muaj ib pab Hmoob lawv los nyob sab nraum ntsa laj kab no lawv pheej hu wb hais tias, hluas nkauj no neb puas kam es peb los nrog neb ywg zaub? Kuv thiaj li teb rau cov niag Hmoob ntawd hais tias, no wb twb muaj txiv lawm es wb twb tsis yog hluas nkauj. Thaum no ces kuv tus phooj ywg wb ib leeg peb tug me nyuam xwb ces wb tab tom zoo zoo nkauj tiav tiav niam rau qhov peb yuav txiv ntxov ntxov. Thaum no kuv tus phooj ywg wb ib leeg peb tug me nyuam ces yus tab tom zoo zoo nkauj xwb. Cov niag Hmoob no lawv pheej hu wb. Kuv hais rau cov niag Hmoob hais tias, no wb muaj txiv lawm wb tsis yog hluas nkauj. Cov niag Hmoob thiaj li teb rau kuv hais tias, no tsis txhob dag dag mas, neb muaj me nyuam cas neb tsis coj neb cov me nyuam tuaj thiab neb tsis coj neb ob tug txiv tuaj? Es txhua txhua hmo peb pom neb tuaj ywg zaub yeej pom neb ob leeg tas li xwb. Es koj tsis txhob dag, neb yeej yog hluas nkauj. Kuv thiaj li teb rau cov niag Hmoob ntawd hais tias, no nej tsis txhob nkag los hauv wb lub vaj no, wb tsis yog hluas nkauj, wb yog neeg muaj txiv lawm. Thaum no kuv hais li cas los cov niag Hmoob tsis ntseeg li. Kuv tus phooj ywg thiaj li teb rau cov niag Hmoob hais tias, no nej tsis txhob nkag los hauv vaj no, wb yeej muaj txiv lawm tiag, wb ob tug txiv tsis tuaj xwb. Cov niag Hmoob thiaj li hais rau wb hais tias, no neb tsis txhob dag peb, peb twb pom neb ntau zaus neb tuaj ywg zaub rau hauv lub vaj no neb ob leeg tas li xwb. Es no neb yeej tseem yog hluas nkauj, neb tsis xav tham peb, neb lam dag xwb. Thaum no cov niag Hmoob cia li nkag zom zaws los rau hauv wb lub vaj. Kuv kuj pom ib co niag nyuam yaus ua ua si nyob tsis deb rau ntawm wb lub vaj zaub ntawd thiab. Kuv thiaj li ua txuj hu cov niag me nyuam yaus ntawd hais tias, No me nai, nej mus pem tsev, nej mus hais kom nej txiv ua hmo tos kuv no, tsaus ntuj lawm. Thaum no cov niag Hmoob thiaj li ntsia ntsia wb, cov niag Hmoob thiaj li tsis nkag los rau hauv vaj. Cov niag Hmoob thiaj li hais tias, Es no ob tug muam, neb nim muaj txiv tiag tiag lawm los? Kuv thiaj li rov qab teb rau cov niag Hmoob ntawd hais tias, No wb muaj txiv lawm tiag mas, es no wb yeej tsis dag nej, wb muaj txiv lawm. Thaum cov niag Hmoob lawv hnov kuv hu cov me nyuam li no, ces lawv thiaj li paub hais tias wb muaj txiv lawm. Cov niag Hmoob thiaj li mus lawm. Kuv tus phooj ywg nws thiaj li hais rau kuv hais tias, No twb yog koj tswv yim zoo, koj xav tau es no hais npaum li cas los lawv tsis ntseeg hais tias wb muaj txiv. Tab tom muaj ib pab nyuam yaus nyob sab nraud es koj lam ua txuj hu es cov niag Hmoob ntawd ntshai lawv thiaj li khiav lawm, txhob ua li ntawd mas ntshe xyov wb yuav ua cas. Kuv thiaj li teb rau kuv tus phooj ywg hais tias, No kuv twb ntshai tsam lawv los es lawv cia li los nrog wb tham, es kuv thiaj li txhob txwm hu cov niag me nyuam ntawd li ntawd kom lawv thiaj li paub hais tias wb muaj txiv es kom lawv thiaj li tsis txhob nkag los rau hauv wb lub vaj. Kuv tus phooj ywg wb sib tham luag sib tham luag, kuv tus phooj ywg hais tias, Ntuj, koj mas tswv yim zoo tshaj li. Koj mas tswv yim zoo tshaj, koj cav txawj dag cov niag Hmoob ntawd thiaj tsis nkag los hauv vaj. Kuv thiaj li teb rau kuv tus phooj ywg hais tias, No yog tsis dag li no ces ib pliag lawv nkag los hauv wb lub vaj ces wb tsis paub yuav ua li cas, wb tsis paub yuav hais li cas kom lawv thiaj li tawm khiav hauv wb lub vaj. Thaum no kuv tus phooj ywg wb ywg zaub tag wb thiaj li los tsev. Wb los txog tsev kuv thiaj li los hais rau kuv tus txiv hais tias, No koj txiv, thaum twg mus ywg zaub los nej tsis nrog yuav mus ib zaug li. Cia kuv tus phooj ywg wb mus ywg zaub nkaus nkaus xwb, es no puas tab wb mus ywg zaub muaj ib pab Hmoob cia li nkag los rau hauv wb lub vaj yuav los nrog wb tham. Tab tom muaj ib pab niag nyuam yaus ua si tsis deb ntawd thiab, ces kuv ua txuj hu pab niag nyuam yaus ntawd hais tias no kom lawv los hais rau koj kom koj ua hmo tos kuv. Ces cov niag Hmoob ntawd lawv ntsia ntsia tag lawv thiaj li tsis nkag los rau hauv wb lub vaj. Kuv tus txiv thiaj li teb rau kuv hais tias, No neb ces ntshe xav xav tham Hmoob es Hmoob thiaj li yuav los tham neb. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, Tsis txhob hais li ko, tsis ntev tom qab no kuv muag dib liab thiab kuv muag qaib, twb tau ib ntus kuv muag nim no dib liab thiab muag qaib vom. Muaj ib hmos kuv thiaj li xav hais tias, No cas tau muag khoom tas npaum li no kuv yuav ua dab tsi muag ntxiv thiab? Muaj ib hmos kuv muab kuv cov me nyuam xwm pw tag, kuv thiaj li sawv los muab ib qho txhuv nplaum coj los zawv tag, kuv thiaj li muab cov nplooj ntses coj los puab tsuag tsuag tej lub tej lub. Kuv thiaj li puab tau ib tseeb kaub lawm thiab kuv thiaj li muab hau. Kuv muab kuv cov ncuav txaum puab ntawd hau tau ib lauj kaub. Kuv zov zov kuv cov ncuav txaum puab siav lawm, kuv thiaj li muab tsaws cia, kuv muab npo tag, kuv thiaj li mus pw. Kaj ntug rau tag kis no, kuv thiaj li muab kuv cov ncuav txaum puab ntim tsuag tsuag rau hauv kawm. Kuv thiaj muab kuv cov qaib vom thiab kuv muab kuv cov dib liab ntim tsuag tsuag rau hauv kawm. Kuv thiaj li ev tuaj rau tim tab laj. Kuv tuaj txog rau pem tab laj, kuv muab teeb tsuag tsuag rau saum rooj. Kuv tuaj zov kuv cov ncuav txaum puab thiab kuv cov qaib vom tsis ntev xwb twb tag lawm. Kuv thiaj li ev kuv lub kawm rov qab los rau tim tsev no. Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, Tag kis no koj nim ev ncuav txaum puab mus muag thiab koj puas tau muag? Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, No twb tsis txaus neeg yuav. Kuv thiaj li los muab kuv qhov nyiaj tso suav, kuv kuj tau ib qho li 300 npaj lawm thiab. Thaum kuv tuaj txog rau hauv Vib Nais ces kuv yeej muag khoom li no los tau peb xyoos los yog peb xyoos ntau. Thaum no ces kuv tuaj muag muag kuv yeej khaws tau ib qho nyiaj me me lawm thiab. Muaj ib hmos kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, No koj niam, peb npe tawm lawm, hnub puav no peb yuav mus txawv teb chaws lawm, koj yuav tsis tau ua luam nyob rau hauv Vib Nais no lawm. Kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv hais tias, Es koj nim paub hais tias peb npe tawm lawm ntag? Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, Kuv twb yog tus mus saib peb npe tawm lawm, hnub puav no ces peb yuav mus txawv teb chaws lawm, koj yuav tsis tau ua luam nyob rau hauv Vib Nais no lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, No yog npe tawm lawm ces mus xwb. Nyob rau thaum no ces peb li npe tawm, peb thiaj li tuaj txog rau lub teb chaws ntawm no. Thaum tuaj txog rau lub teb chaws ntawm no ces kuv thiaj li yug tau ob peb tug me nyuam ntxiv, ces thaum no kuv cov me nyuam yog tsib rau leej. Thaum no ces kuv tus txiv wb thiaj li ua teb taum mog, ua teb taub muag. Kuv tus txiv wb ua teb mas ua txog peb plaub hev taj tsib rau hev taj xwb. Kuv tus txiv wb thiaj li tau qhov nyiaj uas kuv ua lag luam tim Thaib teb tuaj cuab wb taws thiab wb mus qiv txais me ntsis ntxiv. Thaum no wb ua teb wb khwv khwv tshaj plaws li. Kuv ces pw rawv tim teb, lub caij taub zoo nre thiab yus tej taum mog zoo nre lawm ces 5 moos xwb kuv twb sawv los. Kuv twb sawv los ces kuv twb tawm ib lub teeb xais ces kuv twb mus de taum los yog mus de taub lawm. Yus de de txog li 11 moos 12 moos mas yus mam li tau pw. Thaum no mas kuv tus txiv wb khwv khwv kawg li, wb cov me nyuam los tseem me yau thiab. Cov loj ces mus kawm ntawv, ho cov me ces yeej tseem nrog nraim wb thiab. Kuv tus txiv wb thiaj li ua teb tau xya yim xyoo. Muaj ib xyoo kuv niam mob mob, kuv thiaj li mus saib kuv niam rau tim teb chaws Amelikas. Kuv mus txog ces kuv niam twb xiam lawm. Hnub thaum kuv niam los tha, kuv thiaj li quaj quaj plhws kuv niam hais tias, kuv niam, zaum no es nim tsis yog dag, nim yog tiag tiag es koj ncaim kuv mus yuav tag ib sim neej. Kuv tseem nco ntsoov thaum peb tuaj nyob hauv Vib Nais es kuv tuaj nqa koj lub nyiaj tsib npaj coj los ua luam es kuv thiaj li tau nyiaj yug kuv pab txiv tub thiab kuv ua luam tau peb plaub xyoos ntawd kuv thiaj li nqa tau ib qho nyiaj tuaj pib kuv lub neej. Koj txoj sia nim tu nrho es kuv hu koj npaum li cas los koj nim sawv tsis tau los nrog kuv tham. Es kuv niam, kuv yuav nco koj mus txog thaum twg? Kuv nim nco thaum kuv tsis tau yuav txiv es kuv nrog koj wb nyob pem teb es wb nim tu qaib tu npua rau kuv txiv coj mus muag. Kuv niam, tsuas muaj koj ib leeg xwb thiaj li hlub kuv. Kuv yuav mus nrhiav rau lub teb chaws twg los ntshe yuav tsis muaj ib tug zoo li koj lawm. Kuv quaj quaj, kuv tus nyab thiaj li los hais rau kuv hais tias, no Ntsiag, tsis txhob quaj quaj lawm, quaj quaj los niam yeej tsis sawv los lawm es tsis txhob quaj quaj, quaj ib txhia tseg ib txhia. Thaum no kuv mob mob siab thiab kuv quaj quaj tshaj plaws li. Kuv hais lus npaum li cas rau kuv niam los kuv niam teb tsis taus kuv. Mob mob kuv lub siab, kuv pom kuv niam lub ntsej muag thaum twg ces kuv lub kua muag ntws. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, txhua zaus kuv tuaj es koj nim nrog kuv tham, koj nim zaum nrog kuv tham es wb nim tham seev yees wb lub me neej qub qab. Zaum no kuv tuaj es koj nim nrog kuv tham tsis tau es cas kuv yuav mob siab thiab kuv yuav khuv xim koj ua luaj kuv niam. Thaum no ua kev cai dab qhuas tag thiaj li muab kuv niam coj mus nyob rau tom nws lub tsev los yog tom nws qhov chaw. Nyob rau thaum no txhua tag kis kuv sawv, kuv mus rau hauv kuv niam lub txaj tsis pom kuv niam. Kuv quaj quaj, kuv pom kuv niam tej me khaub ncaws los kuv quaj. Kuv tawm mus nraum zoov pom tej tshuaj kuv niam cog cia los kuv mus quaj plhws tej tshuaj. Kuv thiaj li nyob txog hnub kuv ya dav hlau los tsev ces kuv thiaj li los tsev lawm. Tus niam tsev no nws zaj me neej neeg los xaus tso tseg txij li no. Ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus. Yog nej ho nyiam txog kuv hais neej neeg thiab no los nej kuj pab nias lub tswb rau kuv. Nej leej twg ho muaj neej neeg dab neeg no los nej kuj sau xa tuaj rau kuv hais, yog hais tias koj nyiam txog kuv hais thiab es muaj lus ua tsaug ntau.